Kanega Nalari News. Udon ban walan sepi, eki kato ganigi kubol badon kam, Jong tayo. Ubari nikton lengdo menteri ke PHI ke Sorkar Jela ha santarik mentau benai ula Plie ya ke Painkhana Paidbah ha parking lot Jong kasankur. Hakane kasngi la don rengkat lang uba SS naitang II ke PHI ba Arnong Dahar SDO ba El Changriar merjar sankur bat ba YG lengdo member ke sankur. Ya kene ke Painkhana Paidbah la bay pisa lengba ke Swat Sebaran Mission. Kumsi benta ban wanra ya ke khuj ke suba bat ban penduna ya ke jinglet sebar pathar hapok ke yau Mawkyrwat. Kalau jangan apa bahkan deka Painkhana ke Jompi, pidiban sim bahkan deka ke Jong la Jong, ban pidiban buram ka ban lekut, ban ko ya ban pidiban lekut, ban ke baar ban deka ngabu ke jingkar padi tiba, suba ban peduro ke tu ke jinglong, ban jing pelengkam di stai bari mengisi pelengkam di got di ding, ban kerpa di piwe, ban pelengkam deka deka sabon an yang ada, ya ke jing lek sabar ke jingi. Ngaji ba teng ha kinong kendong jingi. Yang yarat ke balik Syabar. Tehndai hasar selong. Lani hakiwi kui kinong ba. Kibreu ki balak kamnang ke bakam start. Kisim ba ka badon kam tam kadei keja kadet Syabar. Kadei ka toilet. Na kata karau. Kidon bet kop halak ki jong ki kamrat hek. Bandon keja kadet Syabar ke babit ke babiang. Kaban bet kaban biang nadang sedong na kata kejikoi kejisubah. Namar kata kalau kabar rekam haduk kata-kata hak bangidon hak nika step pemerintah hak nika program dia pun Plie hak nika jakal Syabar. Kadai kabenta kabadon kamtam hapreng jongi. Ikan mau hak por mersua por bangidan kena hak bangiyat keleng saudong bandrung jadi klau bertap posnong Mawkyrwat. Kawai ke bangidan kam ban Rusia ban Paidbah kanong bayok bakumyo iyo ya ka jaklia hak jakka basanyum namar kadon beti jaklia. Ikme nanti dah kaji don bakum kini ki jakal Syabar community toilet hata balayo pasna dah kali patnan repair kumjo ro ka kali ka sankur ikme nanti bakin long yen lat luto na kita ki jaklia ki badon hakini ki sanyum ibaron ki lentia markata akan tu na kapta ki Paidbah hanne hakas nong Mawkyrwat ki bawan hat bapin pendon kam hok ya kini jakal Syabar ki bala buok ki bala pangkrek nang barro bannom lecu kene ke jingle Syabar patha ngilakam baka distrik jumi ke distrik kabalalat ke kata ka ODF distrik kabalalat na kata ka jingle pathar Syabar namar kata ngit sekolaran hadin ke bangaliyo ke award i madam deputy commissioner ilale